اللهم يا عظيم يا كريم يا رحيم بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى نتوجه إليك بهذا المجلس في هذا المحضر المبارك أن تغفر لحبيبنا الحبيب أبو بكر الحامد وأن تجعله في روح وراحة. اللهم تلقاه بالرأفة والرحمة والهداية والسكينة وثبته عند السؤال ولقم حجته يا رحمن يا ملك يا متعال. اللهم بيض وجهه يوم تبيض وجوه تسود وجوه. اللهم أعطيه كتابه بيمينه. اللهم نطقه حجته. اللهم آنس وحشته. اللهم نور ظلمته. اللهم اغفر زلته. اللهم ضاعف مثوبته. اللهم اخلفه في أهله وولده وعقبه بالخلف الصالح. Kami pasti akan menduga kepada manusia dengan sedikit daripada perasaan takut, daripada kehilangan nyawa, daripada kekurangan harta dan juga buah-buahan. Sampaikan kabar gembira kepada orang yang bersabar, yaitu mereka yang ketika ditimpa musibah akan mengatakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bagi mereka salawat daripada Allah, rahmat daripada Allah, dan mereka termasuk daripada orang-orang yang mendapatkan hidayah. Ini memberikan kepada kita penerangan dan penjelasan bahwasanya dugaan dan musibah adalah ingin meningkatkan keimanan kita di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagi seseorang yang diberi iman oleh Allah akan melihat kepada musibah ini satu tangga untuk ia naik lebih tinggi melalui dugaan. Ahasiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim falya'lamanna Allahu alladhina sadaqu alamanna al-kadhibin. Adakah orang itu akan dibiarkan hanya mengatakan kami beriman tanpa diduga, sebelum kamu sudah pun diduga oleh Allah untuk mencari tahu atau memastikan siapa yang betul-betul dalam iman dan siapa yang dusta. Siapa betul dalam imannya melalui dugaan itulah akan dilihat keimanan seseorang. Oleh sebab yang demikian, baginda Rasulullah ketika lalu di satu kubur lalu nampak seorang wanita sedang menangisi putranya yang meninggal dunia. Lalu diingatkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, sabarlah kamu dan mintalah ganjaran kepada Allah daripada musibah yang menimpa kamu. Wanita tadi mengatakan, kamu tidak rasa apa yang aku rasa. Wanita tadi tak tahu kalau yang menegurnya adalah Rasulullah. Setelah mengetahui kalau yang menegurnya adalah Rasulullah, maka wanita tadi datang dan memohon maaf. Lalu baginda bersabda, innamas sabru indas sadmatil ula. Kesabaran itu adalah ketika kali pertama musibah itu menimpa kepada kamu. Disitulah letak ujian kesabaran itu, adakah bersikap sabar atau tidak berhadapan dengan dugaan. Melihat Nabi melarang untuk berhadapan dengan musibah dengan mengekspresikan dengan cara-cara yang dilarang, seperti memukul diri sendiri ataupun berteriak lebih daripada batasan. Laisa minna man syaqqal juyuba wa latamal khudud. Bukan golongan kami orang yang mengkoyak-koyak bajunya atau memukul-mukul dirinya. Kesemua itu adalah untuk menguji sejauh mana kesabaran seseorang berhadapan dengan musibah. Kematian adalah bahagian daripada musibah tersebut. Ahadul arifin mengatakan an-nasu niyam fa idza matu intabahu. Manusia ini tidur, kalau sudah wafat baru sadar. Yakni menggambarkan bagaimana perlunya seseorang di dalam hidup ini mengetahui kalau dirinya akan berakhir satu hari nanti dan akan berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Antara orang itu termasuk orang-orang berjaya ataupun sebaliknya. Oleh sebab demikian, dalam acara seperti ini mengingati tentang kematian adalah bahagian daripada untuk menyedarkan dan mengingatkan diri kita sendiri, seperti mana orang-orang yang pendahulu kita, yang sudah mendahului kita. Atau pada malam hari ini salah seorang daripada hamba Allah, itu ayah saya sendiri, yang pergi. Suatu hari kita pun juga akan pergi juga. Hanya persiapan apa yang kita perlu bawa untuk menuju kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahagian daripada adab mengingati tentang kematian atau orang-orang yang sudah wafat adalah mengingati tentang ihsan atau kebaikan mereka di masa hidupnya. Uzkuru mahasina mautakum. Ingatilah kebaikan-kebaikan orang-orang yang meninggal di antara kamu. Dan Sayyidul Walid akhir-akhir ini sakit yang tak dapat untuk berjalan, dan akhirnya pun tidak mampu pun banyak untuk turun daripada hotel dan banyak terbaring. Lebih kurang hampir 4 bulan keadaan di kampung di Bondowoso. Adik perempuan saya ada bertanya kepada orang atau kepada ayah saya,
yang kalau pernah mengatakan saya ada dalam bilik ini dah lama tak nampak pertukaran siang dan malam karena berbanyak di dalam bilik. Ditanya oleh adik perempuan saya, Walid ada merasa bosankah di dalam sini, di dalam bilik ini? Dia kata, Abah beritahu, alhamdulillah Walid tak ada rasa boring, tak ada rasa sempit dada. Dia macam biasa, yakni walaupun sakitnya bukan biasa. Gula ada, jantung ada, 2 kali kena minor stroke, tapi tak pernah mengeluh kesakitan walaupun banyak yang dirasa daripada sakit itu. Dan ini bahagian daripada tanda ridha seseorang bila diduga subhanahu wa ta'ala, yang tak mengeluh dengan dugaannya, akan tetapi menerima dengan lapang dada. Semangatnya luar biasa. Masa nak menghantarkan saya pergi belajar di Hadramaut, saat-saat itu adalah masa yang paling susah dihadapi oleh beliau. Jatuh bangun dalam kehidupan mencari rezeki dan mencari nafkah dialami, sampai kepada peringkat tak punya apa-apa di rumah untuk membiayai ahli keluarganya, daripada seorang yang pernah berjaya dalam dunia bisnis, kemudian keadaan tidak berterusan dan berubah menjadi seorang yang berhadapan dengan berbagai macam dugaan, drive sendiri untuk jual kerupuk waktu itu karena untuk mencari nafkah, sampai kepada satu masa saya berjumpa dengan Al-Habib Umar di Bondowoso juga, dan masa itu ada hasrat untuk pergi ke Hadramaut dengan Habib Umar. Masa itu tak ada apapun dalam poket Abah untuk nak memberangkatkan saya pergi ke Hadramaut, tapi semangatnya yang cukup tinggi dan luar biasa. Beliau berhutang duit kepada satu orang untuk hanya semata-mata membiayai saya berangkat ke Hadramaut. Waktu itu hanya ada lebih kurang baki duit $200 waktu itu yang menjadi simpanan untuk saya bawa. Entah berapa lama saya akan pergi, dan hanya itu saja dalam poketnya diberikan kepada saya, dan memberitahukan kepada saya kalau apa-apa berlaku kepada Abah jangan balik. Maksudnya supaya belajar betul-betul sampai berjaya untuk kembali ke tanah air. Semangatnya tidak berhenti di situ. Beliau mencari daripada orang-orang yang susah, yang ada semangat untuk belajar, maka diambil anak-anak mereka untuk pergi ke Hadramaut dan dicarikan biaya kos untuk memberangkatkan mereka berangkat ke Hadramaut, dan jumlahnya ramai daripada mereka anak-anak yang sudah dihantar ke Hadramaut dan kembali ke tanah air dan menjadi orang yang pendakwah dan ada sudah memiliki madrasah, memiliki pondok pesantren, adalah daripada hasil upaya Abah sendiri yang mencari sponsor daripada orang-orang tertentu yang ada kelebihan harta untuk dibiayai anak-anak yang susah ini untuk belajar. Dan alhamdulillah kesemua itu berjaya dan berhasil, sehingga ramai daripada mereka yang pulang ke Indonesia dan memiliki peranan dan pengaruh penting di masyarakat. Tak cukup daripada itu lagi, semangatnya masih juga berkobar-kobar untuk juga pergi berdakwah dengan apa yang ada kepada beliau, dengan sedikit yang ada daripada ilmu yang didengar dan daripada beberapa habaib para ulama, beringin berdakwah sampai ke negeri-negeri yang di situ umat Islamnya sedikit minoriti. Di beberapa kawasan, di antaranya ke Manado, berusaha ingin mendekati kepada mereka supaya memeluk kepada agama Islam, mendekati para muallaf, sehingga berupaya ke sana kemari beli telekung untuk dihantarkan kepada mereka para muallaf yang tak memiliki apa-apa alat atau peralatan untuk salat. Dikumpulkan dana untuk beli telekung dan dihantarkan kepada mereka. Itu dalam keadaan kondisi sudah pakai tongkat, sudah berjalan pun agak lambat sedikit. Kita sebagai anak-anak cuba untuk menghalang, akan tetapi Abah masih semangat untuk nak pergi ke sana kemari, yang kita selalu risau. Tak cukup daripada di negara sendiri di Indonesia, tak ke Malaysia untuk pergi ke Thailand, pergi ke Kamboja, pergi ke Vietnam,
Semuanya adalah tujuannya untuk nak berjumpa dengan orang-orang yang susah dan menyampaikan nasihat, sedikit memberikan bantuan dengan apa yang didapat oleh beliau. Demikian sedikit daripada zikrayat, kenangan bersama dengan Abah, dan ini adalah imtisal wala nuzakki 'ala Allahi ahadan, hanya mematuhi daripada sedikit perintah Nabi SAW, uzkuru mahasin mautakum, ingatilah kebaikan-kebaikan orang yang sudah meninggal di antara kamu, dan inilah sebahagian daripada kebaikan-kebaikan beliau yang harapannya mudah-mudahan daripada kebaikan-kebaikan itu yang disebutkan dan yang tidak disebutkan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan menjadi penerang dalam kuburnya, menjadi memudahkan dalam perjalanannya menuju kepada Allah, menjadi tetamu istimewa kepada Allah, dipelawa oleh Allah Subhanahu wa taala, dilapangkan kuburnya oleh Allah Subhanahu wa taala, dan juga diberikan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala, salah silapnya diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan dosanya dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan dihimpunkan dengan para aulia, para sulaha ya rabbal alamin, dipertemukan dengan orang-orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir ya rabbal alamin ya rabbal alamin, dan digerahkan kepada anak-anaknya untuk kekal dan terus berbakti kepadanya, dan juga mudah-mudahan menjadi orang yang sabar, yang tabah ya rabbal alamin, dan orang-orang tua kita yang masih ada ambil peluang untuk bersama dengan mereka, menghibur kepada mereka, ambil peluang kepada mereka sebelum mereka meninggalkan kita dan tak ada lagi peluang bagi kita untuk berkhidmat kepada mereka. Ambillah peluang yang begitu besar yang ianya adalah merupakan pintu bagi anak-anak menuju ke syurganya Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan orang-orang tua kita yang masih ada diberikan oleh Allah panjang umur, sehat wal afiat. Yang hadir bersama dengan kita Habib Ali bin Muhammad Segaf, Datuk Abdul Hasan, Datuk Syahrazi, dan ramai jiran-jiran pun hadir juga, Haji Tajarudin, Zainal Abidin, Masya Allah, tak dapat sebutkan namanya masing-masing, namun tak mengurangkan penghormatan saya kepada mereka semua. Kita berdoa mudah-mudahan orang-orang tua kita diberikan panjang umur, diberikan sehat wal afiat oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada anak-anaknya untuk berbakti insyaallah ya rabbal alamin, dan mudah-mudahan yang pergi mendahului kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala rahmat yang paling besar, diberikan oleh Allah kepada orang-orang yang saleh. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan. Terima kasih atas ucapan takziahnya baik yang hadir, dan saya terima ramai sekali, banyak sekali ucapan takziah daripada ramai umat Islam, khususnya yang ada di Malaysia, melalui Facebook, melalui SMS, melalui WhatsApp, yang kalau tak tersempat nak dibalas, saya ucapkan terima kasih. Jazakumullah khairan katsira. Fil hadis dinyatakan orang yang mengucapkan takziah kepada orang lain akan dipakaikan oleh Allah hullatul karamah, yakni pakaian kemuliaan. Moga-moga yang menyampaikan takziah diberikan pakaian karamah oleh Allah Subhanahu wa taala, dan moga-moga Allah anugerahkan kepada kita husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.